Day Mamamitan sa inyo pala. Subukan kong i-adjust ha. Wait lang. Gusto kong tumira. Sige, subukan ko lang i-adjust. Ha? Oo. Hindi na lang malalim. I-adjust ko lang. Hindi na lang malalim. Sige. Hindi na lang malalim. Yan, sige. Sige, sige. Hindi na lang malalim. Yan. Oh, ito pa, slash. Oh. Ouch! Hindi, huwag mong gawin. Sakit. Parang may bukol na konti eh. Tsaka kung dumangkod din dyan ko na ano. Kasi ato eh. Nuhan nga takki ato eh. May tayo kung minsan eh. Normal naman yung tayo mo.